Ekkán kissá, e zobanar kissá yá, 2 bosór noór kissá yían. Mokka Córifor hon fara dahái dito hoilé aññí dahái di fariyúm, walakin aññí fara dahái nodí. Ittar dahái nodí na. Lekin honó uggúa báiye sual goríle aññí fara dahái di fariyúm. Uggúa burá maiyafua, 80 bosóror uore óiye boc. Uggúa morotfua. Hítarar mazé arón zerfuain. Tóile bafor górot, baf to mori giyói, tóile ehón maar górot fua ibá asé. Har fúañti honnúa asé dé? Maar fúañti fua híba asé dé. Honó maa fua íbar fúañti asé dé noó. Tóile ehón ezzone hoódde forók ki? Aññí añár bafor fúañti, añár maar fúañti, au hítara añár fúañti, forók ki? Zaré néki añár fúañti rakíyum, hítara añáttu hondilla gorí raká foribó? Añár fúañti rakír hoilé, aññí añár bouwóre fúañti rakír, añár fuain súain añár fúañti rakír, añár bou fuain súain ítara hondilla gorí solair, aññí maaré baforé hondilla gorí solair. Tóile kissá yían ói, 80 bosóror uore ói giyói, maar górot tái baade yó lamar thala, du thala hoódde, ó maa, añáttu fuain súain bicí ói giyói, hámaha lager. Sódo bor ekká sóndaga bani diyaré maaré rakí diyé. Sóndaga mani tottá loi gas loiyaré diyé, thoin no óde, thoin dile hókumote dóribo en hoi. Hoitor no táibo eçé. Zeçé néki maaré raikké. Maáno maar góror mazé fua íba. Tóile maye roidoto gorom, raitoto gorom, dinoto gorom. E gasór yíanor mazé keéngorí táibo, toi táai zargói. Toi la maaré honó mikká loizar, wala maaré cúndor gorí saái zar. Eddin maáttu azzu laiggé, ekkán ciz háibolla, ekkán zagat zaibolla. Tóile azzu laiggé ar fuawáre buzáiye, maáre, "Ó fut, añáttu azzu lagedde." Tóile fuaye juab dedde, "Burá maincóttu aijjó azzu asé néki? Ó ma, moribár okto no os né? Moribár ebbe sinta nái né? Moodor ebbere talac nái né? Ó ma, aijjó ken azzu?" Hén hoói zezzeçáiyeré fua laimmói. Fua híbar fua, nati yót boçá asé. Tóile dadiye natir muúntu hoódde, ekkán doró hotá hoódde, "Énke naformana, añár górot tákiyaré añáre zezzeçái zor goijjé, endilla ken naforman?" E fua ibáye, gura fua ibáye lamiyaré maaré hoódde, hoódde, "Ó ma, dadiye keén hoiyé hoói faros né? Keén hoiyé?" Hoódde, "Abiya bóle bicí naforman. Abiya bóle dadir górot táki dadiré zezzeçái zargói de." Tóile hé tunor mazé e maiyafuaye zamair hañsé telefón maijjé. Jowal mariyaré hoódde, "Tuñí ki aibá náki añáráttu góttu zagói forer?" "Kiyólla, keén óiye dé?" "Aiyó fúni soógai tuáñr maye keén hoór." Wallahi, aññí tuáñráre honó bec hotá yó nohór, hom hotá yó nohór. Hom gorí hoór fi'lan, lekin wakiya aññí zendilla hoór endilla. Íte fouran uri aigiyói, bagaiyé fán aigiyói. Aiyóre fusár lodde hondilla, keén óiye dé endilla. Lái loiyaré fanir lái, wallahil azim. Fanir lái loi, e burá maiyafua, 80 bosóror uore, nisottú uore uçíyaré, "Tottú ar ki mone hoódde hoó," buli hoói. Wallahi, lái ibá loi e mara diyé dé. Wallahi, lái ibá loi e mara diyé dé, ajib mara. E fuaye fiça hár, ó fuar foót dórer, "Ó fut, ar ki no maris ná, fiça háibolla ar takot nái, bol nái, boc nái." Wallahi, íte mareré marer. Maredde marer, ín ajib mara. Tóile mari baade ma, halas, lossor nái fán ói giyói. Fóuje no maribó, fulice no maribó. Íte zaiyóre dokkán ainné goi. Kiyólla? Hóde mori zagói, be duniyattú fúrai zagói. Ze fuawáye hotágan lagai dil, fua íbaye hoói no fare de ki bafe endilla goríbo dil. Rastat neille goi, rastat neile hoódde, "Añár bafe añár dadire haçi félar, dool óiyaré salor uore uiththói." Tóile farattú manúic ól zettú niki uiththói, saádde burá maiyafua farat, íte dool óiyaré dorzar iyót, manúic ól uçíyaré ítaré dóijje, "Ki gorór?" Maye hoódde, "Añár berá hodún báñgi giyé de, uzu gorí dito hoiddé." Ya Allah, toó fuare, fuar bonnai no gorédde. Maincé hoódde, "Ki berá báñgi giyé de, uzu gorí dedde, tuñí de lowé sowó giyó goi." Hé maye hoódde, añár fuaye añár góror mazé berá báñgi giyé de ín uzu gorí de de, tuáñra añár fuare kessú no goijjó. Fawaqi ajib. Har górot hon? Allaye hoódde añáráre, إما يبلغن عندك, tuáñr hañsé, الكبر, kibara mani burár zindigir mazé maáre bafore raké de íba honnúa. Maa baf burá ói giyé de októr mazé maáre bafore cóiza de íba honnúa. Baáz góror mazé bafottú biyaram óiye, maattú biyaram óiye, dhaktorhánar mazé loizaiyé. Dhaktore hoódde tuáñr maattú honó biyaram nái, tuáñr bafottú honó biyaram nái. Íte hoódde añár bafottú, añár maattú ín ki biyaram óiye de noó, ín bóñdde de. Wallóhi biyaram óiye de yían tui buzí nofaródde. Ki biyaram óiye de hoói faróne? Nofsíye biyaram aigiyé de ekkuare. Tui fuar zalani. إما يبلغن عندك الكبر, zeéñtte niki hoór, kibaror októr mazé, burár októr mazé, uggúa fuaye maáre burá manúic fale de, hé góror mazé félai diyé. Maáre honó báil diyaré, bóñt diyaré, burá gór hodún, burá manúic hodún fale de gór ókkol nái, é góror mazé eri íte dáiyoi. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, fuar honó hóbor nái. Maattú mootor ehsas óiye. Ehsas óiyerar macair dekkíl. Maaye ceer lekíyaré dhaktororé gosái diyé ceergán. Hoiyé de hondilla, hoódde aññí zodi mori zailé goi, añár fuaré matáiyoré, añár ceergín tuñí gosái diyó. Ya Allah, maa cáer dekkí. Maaye ki leikké dé añára fúni sai. Lekédde maaye fuar nam Hamdán. E fua ibá uggúa fua maattú. Zeéñtte niki fua ibár baf mori giyói, maaye fua ibá saáiyoré fura zindigi guzarai félaiyé, ar biya nógoré. Tóile uggúa fua, fua híbaré biya yó goráiye, bouwe maaré táaidde node fúañti. Tóile bouwálla bóli maaré burá manúic fale de góror mazé félaiyé, 3 bosór fán ziyarot nógorér, mootor ehsas óiyerar hodún ceer leikké. Ceer lekíyaré dhaktororé gosái diyé. Dhaktororé hoódde aññí mori zailói, añár fuaré mataiyoré ceergín diyó. Keén hoódde sóoya maaye. Hoódde when Tobe añí boddú hotár mazé leikké, hoódde, وين أنت يا حمدان؟ أمك تناديك وراك ما تسمع شكايا وندايا. Ó Hamdán, tuñí hoçé, tuáñre tuáñr maaye matar. Keén óiye dé, añár hotá ká fúinto mone nohoór. Keén óiye dé, añár cekayot ká fúinto mone nohoór. Ó futuinna, يا مسندي, ó futuinna, aññí har uore elan ditam. قلبي على الدوام يطريك. Házinna, binna, har woktot, har thaimot, añár kolobe tuáñre tuár. Ó futuinna, 3 bosór fán añár iyót nuaiyédde sóiyi. Lekin tuáñr surot, tuáñr cokol añáttu gaib noó, ó futuinna. 3 bosór fán, ó fut, aññí hánat táki goi, ó fut, la tuáñre dekkí, wala tuáñr sába dekkí. Ó fut, yián yad rakís, ek din aññí endilla dekkílam de, kúci tui, ó fut, tui fua kúci táibolla boliyaré ki nógorí. Ó fut, kene toré hanot loilam, kene toré kulot loilam, kene kessú kélaitam, kene kessú tor age zaitam, kene kessú tui añár fisé aiti, kene aññí tor kessú fisé aitam. Bout kélailam de noni ó fut, ó fut, gúnni aitam de aññí toré kissá hoó hoiyaré. Ói diye diyaré, ói diye diyaré gúnni aitam, óli diye diyaré gúnni aitam. Ó fut, añár sinar mazé noni tuáñre gúnni aitam de. Ó fut, añár feçor mazé tuáñr baade to ar honíkkare aññí zaga nódi, uggúa fua étalla. ما غيرك أحد ساكنا في حشاياي. Hoódde añár feçor mazé, ó fut, tui baade honíkiyóre zaga nódi, ó fut, tottú zodi biyaram óile, aññí gúm hoódin suke nodekítam, gúm hoódin añáttu nuaitó. Ó fut, tuáñttú biyaram óile, aññí tuáñr iyót boói táitam de noni, la dinot wala raitot, aññí gúm hoódin nosini. Ó fut, tuáñre boóut adoró diyí aññí, ó fut, tuáñre boóut adoró diyí, boóut kessú cisól diyí, zeto dhoóñr ór ó fut, héto añár azzúiyo dhoóñr ór, añár fua, añáre forai no felaibó. Lakin ó futuinna, ó fut, خسارة بعتني اليوم أشفيك, ó fut, aijja añáre besi ká felaiyós? Kene de ó fut añáre ken besi felaiyós? Ó fut, bouwólla ógiyós goi, añáre dukkór mazé félai aijjós. Ó fut, aññí hoói fari, tuáñr bou, toban hár bou honó endilla de no, lekin e fua íbar bou endilla de ki? Ó fut, yián hoói fari de, tuáñr bou ekkána bicí doró, tuáñre fursot no der, aró hoódde, عجوزك ما أبيها معايا. Tuáñr maa burá maiyafua ibá añár fúañti tái no faribó. Tóile ó fut, añáre eriyaré giyós goi. Burá manúic ól táke de góror mazé añáre eri giyós goi. Tóile iín añáre sáza diyódde néki ó fut? Yián néki cúkuriya? Ó fut, يا ليتني خدامة بين أياديك. Ó fut, añáre ekká gór banaiyóre no rakódde tuáñr átor mazé. Ó fut, tor góror mazé aññí gór dáitam. Gór dáibolla añáttu mone hoódde no, toré dine raite dekíbolla. Tuáñr góror mazé ó fut hídmotolla dáitam bóli, dinor mazé raitor mazé saái faittám. Ó fut, cúkuriya, aññí tor bicí cúkuriya gorír, tor bicí yad rakír. Allattú magidde, dine raite, ó Allah, tuñí añár fuaware hedayot goró. Saiyó toó boddúa no mager. وأدعي لك, hoddé aññí dua magidde, daiman Allaye tuáñre hedayot gorók. يا حمدان, ó futuinna Hamdan, tuáñr maaye tuáñre wosiyot gorér, lekin añáttu dhor lagedde ó fut, forai no faribí folla, añár wosiyottán foribálla. Aññí dhakthororé wosiyottán gosái dir, héçe aññí lekkí de, aññí hani haniyaré añár húne húne hodún ciçí lekkí. وإن مت, zodi aññí mori giyí goi de óile, لا تبخل علي بدعاويك, ó fut, zodi aññí mori giyí goi de óile, Allar kessú dua goríc, duattú ó fut añáre mehérum no goríc. واطلب لي الغفران وهذا رجايا. Ó fut, aññí zodi mori giyí goi de óile, Allattú añálla guná maf saic, añáttu yián baki acá. وأمطر تراب القبر بدموع عينيك. Koboror yían mazé aiyóre ó fut, hañdiyaré añálla dua goríc. Lekin koboror yían tái hañdi faribí. ما عاد ينفعك الندم والنعايا. Hédin hañdiyaré ó fut, hañdaiyé toré honó faida no dibó. Kiyólla? Duniyar mazé aiyóre ki saái no zodde hétalla. فوالله هذه شاعرة عجيبة. E maiyafua ibáye bicí cúndor gorí ceeror mazé leikké de hondilla hálot. Ar uggúa fua hoódde hondilla, hoódde aññí fottí din ratiya deri gorí aitám, añár maye lekáfora gorí zaintó. Tóile fottí din ailé aññí tolla aizar yían mazé maye habosor mazé lekí aittó. Bát hoçé, salon hoçé, ite aiyóre háiyóre zaitói. Tóile eddin ratiya aiccé, hoódde kiyólla hána háiyum, hoór rainna cígori aiccé, 2 baze aiccé, hána háito no boiyé, dhairek zaiyóre gúm zai félaiyé. Fozoror baade bafe hañdi hañdi fua íbaré gúmottú matái der. Ó fut, uthsá ná, ar hotún gúm zabi? Tóile fua íbaye uiththé, hoódde ó ba, keén óiye de? Hoódde tor maa mori giyé. Maa mori giyé hoiyóre ar dilor mazé endilla afsús laiggé dé, ajib afsús laiggé. Ólla añár maa mori giyé dé, ói niki? Ói, naam, tuáñr maa mori giyé. Tóile bafe fute dunúzone córik óiyaré, fuawáre, maawáre duwaiyóre, nuáz foraiyóre góror mazé aiccí. Aiyóre hoódde, aññí to fottí din añár maye ki lekí de yián forí, aziya keén leikké de añár maye yián ekkána forí sai na. Zeéñtte niki tolla dorzar yían mazé aiccé, maye hédin hoçé hána no leké. Ki leikké de? Ó fut, ratiya zetún óuk, ailé añáre ki mata this. Añár sínar mazé ban foijjé dé, añáttu azzu lagedde, tui fuawáre ki azazi goríballa, ó fut, aññí mori zaiyum boi falla, moribár agottú tuáñre ki fúañiballa, añáre ki mata this gúmottú. Híte hédin yián no fore, hoói no fare, eçé ki leká asé de yián. فيا إخواني، رسائل الأمهات.